Orta kalıma, kalıma dolgunlar ulusdağı qahıta 8 tıhınçın nömere bəcətdinən gün sirin kördü. Bələt ügengenən qahıt redaksiya tığır haqısan günün ıttılar. Bu kün oluq doktorga çöpçetiləq surutu teriyen master klasları ıtan alacılaq sandalı tardan körüstülər. Социалистическая калымадин аттынан тыхынчы тоғыз сүстердің икі сыллаққа ан бастан ұрыйон қағыты бечәттенер хонтаныла бұл сетті 15 сыл ұстата сайды кердейскемнерін ағын күн бүгін керек әпсен кейлек сой бот үте сонынна қалымы долгынлары қағыт ғалай күйтілек күнді ғылжытынан болла. Ол күрдік қағыт неделеға кете ағыз балығынан тақсар. Сыры мәлтоғынан себәстен қағып бұтын електерге бәчәттенер, электронный почталарғар үйтабыд, кенлер онын ұланнар бәчәттелер. Нелек жағалталарғар принтерінен, онына краскамнан қатшыен көмілі әбіді. Қағыт редакциятығыр өсі ұлықтағы аптардыр кенігелері бәчәттенер, ол күрді ғырата бар баққа, маңна местетігер сүйістен тақса кеніге күн сірін көрді. Сәрі үйілдерін оғылыры дейін кеніге сұруен, жонна сұруенларын күрдік сұруен, сенлер бір оғылыр бар, аймақтар бар, қанларан кәбіхәрі бін, кеніге сұруйдар бін дейін мүштайды бін. Үбілейдің бәчәт қағыдығар бүгін қағыт сәтті тұхыншылақ мемірі тағысты. Оның қанан бүгін редакция коллектива ағатшыларғар ағасан күнін терейді. Арғыла қалажынан ғылжыттары көрісті. 2 мәйіқтің 3 мәйіғы бейін ғылғыр ебін. Сенің жүнгі сұрттылар ағай. Бәм клиентлерім әмекелем бардылар. Бастайынны клиентлерім. Ағасан күні бәркет абылынна, сүйістен тақса кейі чәпчетейлі қығыққы сұруттарда, тарычы баттақ қырияччы үңгітінен туғанна, күбітігілақ тегейге мастер-класс қысырытта. Етені қығыт историятын кәрәхелдер қырысворды тайын білістері тұтта. Александра Хабытшарова, Саха телевидениеті, Орта қалыма.